Halo? Ano? Halo? Dadalawag mo dyan. Iya, zauti. Zehebu ato ang bot ni jeep kito hangalana. Esa? Ano na ba? Ato ang bot ni jeep. Esa ba sa mo misan? Fukutan ni Magitumora. Esa magit mora. Ya, Maria, trats ni kaya madam ni tufo. Ah. Easy half ka jetong kaya umurupuluan. Rupuluan mga dito. Mate. Ya, ke mana kuar ni fangalangan na mana kuar ni kontra ata. Ochin. Izemjery fa mandeha amin'ny antsinjarana e. Mana kuar mo ang sindaran din. Antsinjarany zany, zaho koa fa tegna le mifegny tsara be eo amin'ny 1 million ke e. 5 million ke. Ya, izy koa kefa koa magnano kisakisaka mangary kisikisaka magnatigny igny zay ampiagna hely 2 million. Iyan kung di tanya tsisy problema e. Yan ang misama tsara be ing tadavne. Ya ka fa zany edy bakisikesany mahatonga izy are magnampy vola helo za ampianareo amin'ny rehetsy ake. Aris ko mo, isko tapwede ha. Mga demonstrasyon rin na. Zany edy baka izy le volaniko mga demonstration izy magnampy eo. Isko siya nga club atrahen. Igny asiagna kilobatry izy are magnampy telo aligny. Ya, magnampy telo aligny rin igny. Koa misy kilobatry, mafimafy baka igny. Isko talikara mitiring lang kara mga vandaman. Ya, le magnano karaha voandamy igny, regny somary lafilafo hely, eo amin'ny rehetsy ake. Ano to, di ka azy matato na. Misy vola siya hebuto eh. Zegny baka ny tsara. Ke noho zany zany are magnampy roy aligny. Katsa, enga nyakitsa. Misy Vary, kafe. ka zany mahatonga are magnampy hely are magnampy efatraligny magnan'igny. Ara na to gatora. Kakarini tsara be. Pare zany. Ary are magnampy 5 aligny e. Kapkatianao, andrahone, aningena. Zay kapakatiako andronare. Are magnampy roy aligny basi koa magnanjany e. Magnampy roy aligny are zany. Isko ni problem hele to fuliki. Réseau tsy de mazoatra na zazia kun mangan kembon mangala kem mga tsuanawe. Tsisy réseau. Ary izy koa magnanjany are magnampy hely 7 aligny e. Grave ta tsisy réseau zany. Yawo, tsisy problem zany. Ya. Pare zany. Vôgno zahay. Koa magnanjany edy. Magnampy roy aligny hely edy. Are jiaby de kene havito we. Tsy problème. Sumbani madamna. Ary izy koa mbany madamina are magnampy 1 million magnan'igny e. Magnampy roy hetsy. Izan kaya hambang rin deso toko. Afa misuelong ibag zari mandaito. Zany ka hambagna babino. Magnampy roy hetsy areo koa magnanjany e. Roy hetsy magnan'igny. Yawo, tsisy olona zany. Ny favianany zava-dehibe. Hoavy zahay koa magnanjany e. Are magnampy hely re. Magnampy telo aligny magnan'igny re. Président Fokotany zany mboligna aminazy igny e, président amin'ny tanàna to. Ary izy koa magnanjany na président. Ary mandoa hely roy aligny e. Roy aligny ampianare mivola zany. Akoro aminay to fa vita rambo zay hoe mbany straty. Ary izy koa magnanjany re ampianare 5 aligny magnan'igny e. Sarotrolaza. Ary magnanjay. Tapahany.